croeso i bawb at y webinar heno. Dwi erioed wedi gwneud webinar o blaen, felly mae hwn yn brofiad newydd i fi. Ac wedi bod yn dysgu ys dros 5 ar 20 o flynyddoedd, ond yn arfer wneud o flaen cynulleidfa sy'n eistedd ymlaen i chi. Profiad gwahanol iawn. Na i rannu'r sgrin, achos dwi wedi paratoi rhyw gyflwyniad bach ar yr uned. Yn amlwg, so ni wedi bod wrth y modd yn gallu mynd â chi allan hefo i weld y lle'n fyw, ond rhyw fath o gyflwyniad PowerPoint sgennau, a mae'n rhyw un fideo arno fo. So, na i rannu'r sgrin i ddechrau. Ag agor y cyflwyniad. Felly di... So rhywun yn gallu cadarnhau bod hwnna'n dangos yn iawn? Ynddo, dwi'n gweld hwnna'n berffaith. Ne fo. Felly, no ni ddechrau arni, ie. Da ni wedi bod yn ffodus iawn yn Glynllifon yn 2016. Mi gwblhawyd yr uned foch newydd yn y coleg. Buddsoddiad sylweddol gen y coleg mewn Moch. A tydi Moch ddim yn fenter cyffredin yn yr ardal yma o Gymru, bod yna ambell un eitha mawr yn Ynys Môn, ardal tyfu porfa ydy hon, a da ni'n cael glawiad eitha sylweddol. Ond hynny, mae yna hanes sy'n ôl i foch yn Glynllifon, a maen nhw wedi bod yn rhan o'r fferm, mae wedi bod yn fenter ar y fferm ers blynyddoedd lawer, mynd dros 100 mlynedd a mwy. Felly, mae yna ddefnydd helaeth yn cael ei wneud o fenter Moch ar y fferm goleg yma. Mae llawer iawn o fyfyrwyr yn dysgu sgiliau trin a thrafod moch, brechu a rhai o'r tasgau hwsmonol. Felly, oedd o'n bwysig bod ni'n cadw'r moch yma. A mae yna ddefnydd helaeth hefyd, dim yn unig o'r adran amaeth, ond o'r adran gofal anifeiliaid hefyd. Felly, jyst rhyw drosolwg i chi, dyma prif fuarth ffarm Glynllifon yn y top ochr dde. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r coleg hefyd, mae'r prif safle'r coleg reit yn ymwl prif fuarth y ffarm. Felly, ydych chi'n gweld mae'n swyddfa i wan, lle ydych chi'n gweld y to gwyrdd yn ganol. Ydych chi'n gweld cursor fi, Elin? Ynddo, dwi'n gweld eich cursor. Dwi'n siarad efo chi rwan o'r ffenestr yna fan e, tu ôl i fi. Dyna'n swyddfa i fan e. Felly, hwn di'r prif goleg. Fan hyn mae'r dysgu gyd yn mynd ymlaen ar labs, ar stafelloedd gyfrifiadurol, a wedyn, wrth gwrs, mae'r prif fuarth y ffarm fan hyn. Mae yna 2 fuarth arall. So, ni mlaen i'r llun nesaf. Mae hwn yn egluro'n well. Dyma be oedd yr uned foch cyn 2016. Felly, hen adeiladau traddodiadol llechi. Hwn oedd yr shed besgi, ac fan hyn oedden ni'n perchyllu, farrowing rooms, ac wedyn oedd y moch tyfu yn y shediau yma. Felly, system wellt, system eitha drwm ar lafur, lle oedden ni'n symud tail, symud slurry, ac yn gwelltu lot o'r shediau, defnyddio lot o wellt. Ond ar y pryd, o'n 65 o hychod yn yr uned. A lot o'n nhw o fridio, gefndir bridio, Cymreig a Diwroc. Felly, roedd yr costau cynnal a chadw yn cynyddu'n flynyddol ar yr is-adeiledd yr system yma. A penderfynwyd buddsoddi mewn shed newydd. A hon ydy'r shed newydd yn gefn buarth y ffarm. Fel tai, mae o'r golwg, ydych chi'n gorfod mynd i'r ffrynt y ffarm fan hyn, a wedyn rowndio i fan hyn. A honna ydy'r shed. A mae'n shed arbennig, a cwmni Ffynrôn o Ogledd Iwerddon ar ei adeiladu'r shed. A mae yna dros 500 o foch yn y shed yna heddiw, o hychod drwad i foch ifinc a moch pesgi. System eitha dwys sydd yn y shed newydd. System sydd ddim yn defnyddio gwellt o gwbl.
Mae gwellt yn gostus iawn yn y gogledd orllewin yma i'w brynu fewn. Ac mae'n byd debyg yn y dyfodol, dim ond un ffordd yr eitho, sef yn fwy drud fel mae tanwydd a chostau cynhyrchu yn cynyddu. Ac oni bai bod chi'n gallu tyfu haidd neu wenith eich hunain at cynhyrchu gwellt eich hunain, roeddwn ni'n gweld o'n mynd i fod yn broblem gynyddol i pa mor gynaladwy oedd y system yn mynd i fod. Felly penderfynwyd rhoid uned hefo choriau slatiog i fewn. Choriau slatiog plastig a concrit. Felly mae'r shed yn rhyw 100 troedfedd wrth 60 troedfedd o ran maint, rhyw 30 wrth 18 metr. Da ni edrych ar gefn y shed fan hyn, lle mae'r loading bay, a'r bins i gyd, a mae'r access i'r artic ddod â dwysfwyd iddi yn eitha rhwydd. Prif targedau ac amcanion adeiladu shed newydd oedd cael adnodd dysgu rhagorol. A mi edrychwyd ar gwahanol systemau lle bod gennym ni wrach 3-4 shed. Shed ar gyfer perchyllu, farrowing, shed ar gyfer y moch tyfu, y growers, a shed ar gyfer y pesgi, ar wahân. Ond roeddwn ni'n teimlo fysa fo yn gweithio'n dda, nid yn gyffredin i gael popeth o dan un to. Ac felly mae'n system ni eitha unigryw, unique, o ran unwaith ydych chi fewn yn y shed, ydych chi'n gweld y system cynhyrchu moch, porc, o'r dechrau i'r diwedd. A dyn ni'n teimlo bod ni wedi cael adnodd dysgu rhagorol ar gyfer ein myfyrwyr. Oedden ni eisiau cynyddu allbwn, output o'r uned, cynyddu faint o foch oedden ni'n diddyfnu, weaning, a cyfraddau tyfiant a lleihau'r amser i gyrraedd pwysau lladd, neu pwysau prosesu, da ni licio ddeud. Oedden ni eisiau cynyddu y cymhareb trosi bwyd, fel ydych chi gyd yn gwybod mewn systemau lle mae'n siediau hen ffasiwn, siediau cerig a toiau llechi, mae'n anodd iawn rheoli'r amgylchedd a'i gadw o'n wastad drwy'r tymhorau, hafau cynnes, gaeafau oer. Anodd iawn rheoli'r amgylchedd neu hefo gwellt yn unig a stocio lle. Ac wrth gwrs mae'r awyriant wedyn yn ddiffygiol. So felly, oedden ni eisiau cynyddu'r cymhareb trosi bwyd, yr food conversion ratio, achos un o'r costau mwyaf mewn cynhyrchu moch, cig moch, ydy'r dwysfwyd ynde, y concentrates. Wedyn oedden ni eisiau gorau fedrwn ni facsimiddio proffidoldeb drwy wella'r FCR ne. A hefyd yn amlwg efo shed newydd gennych chi well gafael ar lan weithdra a rheolaeth. O ran be oedd y cwsmer yn dymuno, mae'n moch ni i gyd yn cael ei werthu i GR Evans a'i feibion yn Gorwen, a mae bob un mochyn yn mynd dros gownter y cigydd lleol yn y gogledd orllewin. Dimbych, Rhuthun, Corwen, Bala, ac hyd yn oed i fewn i Oswstri, i Groes Oswallt. Felly mae o'n cyflenwi cigyddion yn yr ardal gogledd orllewin. Sydd yn braf i wybod, a mae'n cyswllt ni'n agos iawn rhwngth GR Evans a'r cynhyrchu dyn ni'n neud yma. Dyn ni'n cael lot iawn o feedback o ran ansawdd bwyta'r cig ac unrhyw broblemau sy'n yn y broses lladd sy'n dod i'r golwg. Felly, dyn ni lwcus iawn. Mae gennym ni heisor sydd wedi'w fagu'n lleol ar ffarm foch. Felly, chydig iawn o bobl sy'n yn y gogledd orllewin yma, yn Eryri, sydd wedi'w magu ar ffermydd moch, ac mae Edi yn hynod brofiadol ac yn siarad Cymraeg wrth gwrs, sydd yn fantais mowr i ni yn yr ardal yma, ac yn brofiadol iawn hefo moch. Ac y fo sy'n rhedeg yr uned o ddydd i ddydd, ac yn hwyluso ac yn helpu fi hefo lot o'r penderfyniadau a'r cyfeiriad mae'r system yn mynd. Felly, dyn ni lwcus iawn o'i gael o ma'n Glynllifon. A'r
Pobl pwysica wrth gwrs yn Glynllifon ydy'r myfyrwyr. A'r myfyrwyr sy'n dod yma i astudio amaethyddiaeth, ac fel rhan o'i cwrs blwyddyn neu 2 flynedd, mae moch a cynhyrchiant moch yn elfen bwysig iawn o'r cyrsiennau. Nad ydy chydig iawn ohonynt sydd yn dod o ffermydd moch, neu hyd yn oed yn cadw chydig o foch adre ar y fferm deuluol. Da ni'n meddwl yn Glynllifon bod y sgiliau yma yn bwysig i'w meithrin, y ffaith nad ydy lot o'n cwsmeriaid ni ddim yn cadw moch. Ond dydy hynny ddim i ddeud nad oes potensial yn y dyfodol i sefydlu menter moch a rhai o ffermydd da byw yn y gogledd orllewin yma. Mae 'na lawer iawn o'r ffermydd mowr yma yn Swydd Efrog yn chwilio am ardaloedd glân, sgiliau ac adnoddau lle fedrwn nhw drosglwyddo moch tyfu i system besgu ar wellt neu choriau slatiog. Ac os ydy myfyrwyr ni wedi cael y profiadau maen nhw'n gael yn yr uned yn Glynllifon yn teimlo'n fwy hyderus, mae o'n wir opsiwn iddyn nhw gysidro y math yma o fenter i ddod â ffrwd incwm newydd i'r ffarm deuluol. Felly, yn amlwg, maen nhw'n treulio dipyn amser yn gwneud bob math o dasgau hwsmonol. A fel ydych chi'n gweld, mae bioddiogelwch yn hynod bwysig i ni yn yr uned. Ewn ni mlaen i siarad am hynny. Ydych chi'n gweld, maen nhw gyd yn gwisgo'r un overalls ac yn gwisgo Wellingtons gwynion. A mae gennym ni stoc o PPE yn yr uned sydd yn aros yn yr uned. A ddim ond yn mynd o'na ar gyfer laundry chi. I'w glanhau. Felly dydy myfyrwyr, does na neb yn dod â PPE hunain i fewn i'r uned o gwbl. Mae 'na ardal lle maen nhw'n newid yn y dderbynfa ac yn croesi dros beth ni'n galw'n demarcation marker ac yn tynnu i'w PPE arferol. Maen nhw'n cadw mewn loceri ar y safle, so nhw'n mynd i odro neu so nhw'n mynd i weithio efo defaid neu bif, ac wedyn yn newid i'r dillad yr uned y foch sy'n mewn lliw gwahanol. Reit, yn ni ymlaen. Felly mae'r shed yn cynnwys 10 ystafell. Mynedfa ac ardal newid, 10 ystafell i'r moch dwi'n feddwl fan hyn. Mae gennym ni fynedfa ac ardal newid a diheintio reit yn y dderbynfa lle. A wedyn mae'r swyddfa'r heisor y herdsman yn ymyl hwnnw. Ac wedyn fyddwch chi'n mynd drwy goridor wedyn i fewn i goridor canolog y shed. A bob ochr i'r coridor yna mae gennych chi 2 ystafell perchyllu, efo 6 crat perchyllu yn bob un ohonynt. A wedyn 3 o ystafelloedd moch tyfu, grower rooms, sy'n dal tua 72 o foch yn bob ystafell, 18 yn bob corlan. A wedyn ar yr ochr arall, mae'n cymryd un ochr o'r shed gyfan a'r loriau slatiog concrit, mae 'na 4 ystafell pesgi moch. Ac o fewn y 4 ystafell, mae o wedi rannu'n 4 pen, neu 4 corlan ddylwn ni ddweud. A wedyn reit yn y canol, rhwng yr uned perchyllu a'r moch tyfu, mae gennym ni ardal hychod hesb, sy'n dal ddim yn bell o 100 o foch ar loriau slatiog. Chi'n syml iawn, 10 ystafell, a mae bob ystafell, mae 'na system reolaeth awiriant, cynhesu oeri ar bob un ystafell. Ac ardal llwytho a dadlwytho yng nghefn y shed yn gweithio i ffwrdd o'r coridor canolog chi. Dydy hwn ddim yn batrwm cyffredin mewn unedau mawr, achos dwi'n deud unedau mawr, mae'r cyfartaledd ar gyfer unedau o'r fath yma'n 600 o hychod a mwy. Felly, mae'r uned sgennym ni o 100 o hychod yn un bychan iawn, i ddeud y gwir. Ond mae o'n adlewyrchu y math o systemau mawr sy'n mynd ymlaen drwy Brydain gyfan. Mae hein yn dangos rhyw chydig o lyniau i chi, fel oedden ni'n adeiladu'r shed wrth gwrs. Felly,
Mae bob un ystafell lle mae'r moch hefo tua 4 troedfedd o danc o dan yr choriau slatiog, boed o'n concrit neu'n blastig. Ac mae'r piswail, y slurry, wrth gwrs, yn cael ei wagu gyda disgyrchiant. Fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, mae beipen 9 modfedd yn ngwaelod llawr bob un stafell, a plug mowr arno fo, fatha plug bath industrial mowr arno fo, a chain yn dod i fyny, a da ni'n gallu gwagu'r stafelloedd mond yn defnyddio disgyrchiant. Mae hwnna'n bwydo wedyn, ydych chi'n gweld yn yr llun yma yn y top ochr dde, bwydo i fewn i reception pit sydd o flaen y tanc concrit yma, a da ni'n gallu bwydo'r piswel wedyn i fewn i'r tanc efo tractor a PTO pwmp. Felly mae'r piswail i gyd o'r golwg ac o dan draed yn yr choriau, stafelloedd perchyllu, mae gennych chi slatiau dur o dan yr hwch, a wedyn slatiau plastig o dan y moch, a wedyn heat mat ydy hwn wrth gwrs, chydig bach o underfloor heating bach i'r perchyll i gael i'w annog nhw oddi wrth yr hwch ar ôl cael ei geni. A wedyn mae'r coridor canolog yma yn gallu cael ei ddefnyddio, a mae hwn yn dipyn dyfnach, a wrth gwrs, da ni'n defnyddio hwn i symud moch mwy na dim, dydy o ddim yn llenwi i'r top, fel mae'r stafelloedd eraill, ond mae hwn hefyd yn gallu cael ei wagu yn ôl disgyrchiant ac yn gallu cael ei fwydo drwy'r stafelloedd. A dyma'r math o loriau sydd ar yr ochr pesgi, ydych chi'n gweld un ochr i shed yn loriau concrit i gyd. Felly mae hyn dangos rhyw chydig o luniau y bins feed tu allan, rhai o'r hoprannau, hoppers ffidio. A wrth gwrs, mae'n beipen, mae'n bibell yn dod i fewn i hein. Ac mae'r dŵr ar y gwylod fan hyn, lle mae'r mochyn yn gallu gwasgu hwnna, ond maen nhw hefyd yn cael dŵr o'r nipple drinkers ar yr waliau'r corlannau. So mae'n mwy nag un lle fydd y moch fynd at ddŵr. A wedyn mae'n lifer bach ar wylod yr hopran yma, maen nhw'n ysgwyd hwnna a mae'r pellets yn disgyn i lawr. A wrth gwrs mae hein yn cael ei bwydo gen system automatic, lle da ni'n pwyso botwm, ac mae'r dwysfwyd, concentrates, yn cael ei fwydo o'r biniau a'r system chain a link i fewn i'r shed ac i fewn i'r hoprannau yma i fwydo'r moch. Felly dim cario bagiau, dim symud dwysfwyd yn llafurus o gwmpas y shed, mae i gyd ar fotwm. Felly, ar ddechrau'r prosiect, ar ddechrau'n 2016, oedd gennym ni'r syniad mae hoffen i stocio'r shed gyda moch Cymreig. A mi nathon ni roed yr hwch Gymraeg i fewn yn y shed. Dipyn o flynyddoedd i ddweud gwir, a mi nathon ni ddechrau hefo 6 lein pedigree. Ond yn anffodus, o bosib ond ni'n gofyn gormod o'r mochyn Cymreig i fod mewn system mor ddwys ac ar choriau slatiog. Ac dod i'r canlyniad yn diwedd bod y mochyn Cymreig yn fwy addas ac yn ffynnu ar system wellt yn fwy na'r hybrid. Ac yn ara deg, roeddwn ni yn gweithio'n ffordd allan o'r moch Cymreig ac yn dod â hwch hybrid i fewn, hwch groes. Ac y Whiteland ddothon ni fewn gynta, a fuon ni'n siarad gyda cwmni bridio Rattlero i ddod â hi fewn. Mae hon yn goroesiad rhwng y large white, yr landris a'r large white, ac mae'n hwch epilgar iawn. Lleithog, mamed a cynhyrchu lot iawn o foch. O bosib, yn arwain at sefyllfa lle oedden ni'n cynhyrchu, coeliwch fi neu ddim, gormod o foch. Ac yn y system sgenna ni, dos na ddim slack yn y system. Ac yr hoffech chi, efo'r white line, yr hoffech chi fwy o stafelloedd a mwy o ardaloedd magu moch ar laeth powdwr. A dyna'r broblem efo'r white line doedd, dim digon o hychod yn perchyllu hefo'i gilydd i allu cross-fostro moch surplus o foch o un i'r llall.
A felly wnaeth y penderfyniad I ni newid wedyn yn ara deg o'r Whiteland pa mor dda oedd hi'n perfformio. Mae'n byr debyg yn system ni oedd yn cyfyngu pa mor llwyddiannus fysa ni'n gallu gweithio'r Whiteland I ddeud y gwir. A nathon ni symud mwy nôl wedyn at y Landrock sydd yn cael ei gydnabod fel mochyn ar hwch ar gyfer I ddefnyddio ar systemau allan. Hynny, mae'r cynhyrchiant y dda gen hi, a mae'n perfformio yn rhyfeddol o dda o fewn y system sydd gennym ni rwan, heb gynhyrchu gormodedd o foch bach a chreu problem, a problem nag oeddwn ni'n gallu delio efo hi yn effeithiol, gan gofio bod yna lot o fyfyrwyr yn dod a lot o lygyd ar y system. Felly mae o ryw balancing act oedd hi rhwng bod yn or-epilgar a cael mochyn fyse ddim yn cynhyrchu gormod o foch, gan gofio bod rhai o'r unedau mawr ma wan, mae yn anhygoel faint o foch maen nhw yn gynhyrchu chi yn flynyddol. Felly yr Landrock, yr Landris a'r Diwroc, Diwroc a dipyn o gledwch yn hi, ac yn reit robust. Da ni'n defnyddio AI fwyaf dros y moch, neu semenu artiffisial ddylwn ni ddeud, mwyn I hefyn gael i'w gyfieithu. So, da ni wedi bod yn defnyddio yr beuddod canlynol yma, ac mae'n byr debyg na'r Tendershire, ydyn ni'n defnyddio I fwyaf, bod ni wedi trio bob un, a wedi bod yn llwyddiannus iawn efo bob un. Mae Tendershire yn cael ei gydnabod fel mochyn sy'n cynhyrchu cig sy'n bwyta'n dda iawn. Ac mae'r cefndir bryd, neu'r hybrid yna ydy'r Hampshire wrth gwrs. Ac mae yn amlwg yn yr adborth da ni'n gael yn ôl o Gorwen a G.R. Evans, a be mae gwsmeriaid o'n dweud ydy bod y cig yn bwyta'n rhyfeddol o dda. Nad ydyn ni wedi cael unrhyw adborth negatif am y P81, y P8, na'r Danish Duroc, na'r Maximus chwaith. A mae gennym ni faidd Optimus hefyd ar y safle, mae gennym ni faidd yn hunain ar y safle, sydd yn symbolu, sydd yn help mawr efo ffrwythlondeb hychod, ac yn symbolu, ac yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn hefyd. Dyma ddelwedd o'r stafell hychod yn ganol y shed, a mae gennym ni cratiau semenu artiffisial fan hyn, a sydd reit yn gwynebu'r corlan y baedd, Optimus. A fan hyn mae lawer iawn o'r myfyrwyr a mae Edi'n trenio pob un myfyriwr hefo sydd wedi'i gwneud semenu artiffisial yn yr uned. A fel ydych chi'n gweld rhai o'r era feeders yn y cefn, na I fynd ymlaen I siarad am hynny yn chydig bach yn nes ymlaen, a'r lloriau slatiog a'r peniau plastig. Dwi'n meddwl bod yr offer yma yn arbennig o dda, yr plastig caled yma rhwng corlannau. Mae o'n wych ar gyfer I lanhau lawr, i'w pressure wasio I ddiheintio. Mae o'n solid iawn, I gysidro bod hein I fewn o anes 2016. Does na chydig iawn o niwed sydd iddyn nhw. A dwi'n gweld nhw'n para am byth, mwy na lai. A da ni hyd yn oed yn cysidro defnyddio hein mewn mentre eraill ar y ffarm, fatha corlannau magu lloi, achos maen nhw'n gynnes, ac fel o'n i'n dweud, hawdd i'w glanhau, ac yn ysgafn i'w symud, os ysio dismantlo neu symud nhw, a maen nhw'n dod mewn bob hyd, felly siwtio, felly sy'n ni'n argymell rwy'n nhw'n sy'n datblygu rhyw gorlannau neu rhywbeth I gysidro hynna. Maen nhw'n gost effeithiol ac yn gweithio'n ofnadwy o dda. Bwyd o dwisfwyd, dwi ddim yn mynd I fynd yn rhy drwm I fewn I hwn. Dwi wedi methu dod â sleid for farmers I fewn iddo fo, so rhaid I fi stopio rhannu a mynd I ddangos I chi, ond mae rhan fwyaf o'r moch ar grow ration ar dogen moch tyfu hyd bod nhw'n 12 wythnos oed, a wedyn maen nhw'n symud ymlaen I ddogen besgi wedyn o 12 wythnos I 17 wythnos. Da ni di ennill o ran o ddeutu pythefnos, snag mis ar rhai moch, o symud o'r hen system ar well i'r system newydd. Dyna'r impact mae o wedi gael
A os ydych chi'n meddwl am bythefnos, cyrraedd pwysau targed lladd bythefnos yn gynharach ac yn cymryd i ystyriaeth y gost o fwydo'r moch yma ac y trosiant o gael nhw allan o'r shed. Mae pythefnos ar dros 1,000 o foch ymlyneddol yn gost sylweddol ac yn ennill ar effeithlonrwydd sylweddol. Da ni'n bwydo y Nova Vidar Ultra Range. Maxima 2 ydy'r bwyd. Maen nhw'n dechrau ar y briwsion dechreuol, y pre-starters, efo o dan i mame yn yr cyfnod magu, a wedyn fydden nhw'n mynd ymlaen i Maxima 2, y G300, y grower ration, a wedyn yr F600 ar gyfer y pesgi. Os neu bobl o diddordeb, mi fedra i ddangos o ddwy sleid for farmers, sy'n rhaid chydig bach mwy o wybodaeth am hynny ar ddiwedd y cyflwyniad, os yna rhywun wirioneddol isio mwy o wybodaeth ar hynny. Mae bob peth yn dod yn bulk, mae'r pre-starter a chydig o'r llaeth powdwr da ni'n defnyddio efo'r perchyll yn dod mewn bagiau. Cynllun iechyd yr un fath, mae gennym ni gynllun iechyd ysgrifenedig, yn amlwg sy'n ni'n gallu rhannu efo chi. Yn syml iawn fan hyn, dwi jyst wedi rhannu chydig bach o'r vaccines da ni'n defnyddio ar yr hychod. Mae yn genfaint caeedig, closed herd. Da ni yn prynu hesbyn ychod i fewn, gilts. Da ni'n prynu gilts i fewn. Felly, o ran dod â afiechydon i fewn i'r uned, da ni'n ofnadwy o ofalus efo bioddigelwch o ran y myfyrwyr, ac o ran ymwelwyr yn gorfod bod 48 awr yn rydd o foch cyn bod nhw'n cael ymweld. A mae gennym ni'r PP ar demarcation, ar disinfectio. A wedyn mae gennym ni gynllun iechyd eitha robust, da ni'n meddwl. Da ni'n trafod o'n aml hefo'r milfeddyg lleol, ein milfeddygon Deifor, ger Pwllheli. I fod yn onest, ers 2016, mae pethau wedi mynd yn eitha da. Da ni ddim wedi cael unrhyw haint sylweddol o fewn yr uned, dim problemau mawr, dim colledion sylweddol. Felly, da ni'n hapus fel mae pethau'n mynd a da ni eisiau cadw o fel ne. Da ni'n clywed am lot o afiechydon allan ne, sydd a fysa'n dod i fewn i shed fatha ni, sy'n gael yn broblem sylweddol gan bod o mor ddwys, bod gennym ni 10 ystafell ar wahân, efo awuriant, system awuriant ar wahân. Felly, da ni'n defnyddio'r erysiplus y parvo vaccine i'r hychod a'r hesbyn ychod, a da ni'n hefyd yn vaccinatio efo Gletvax. O ran wyrmio, mae'r hychod yn cael, a'r hesbyn ychod yn cael Bimectin. Da ni yn cysidro dod â fflwbonol, defnydd fflwbonol yn ôl i fewn i'r system, nad ydyn ni wedi ddefnyddio fo ers blynyddoedd lawer, oherwydd, fel dwi'n mynd i siarad am y moch yn mynd allan, da ni wedi sylwi yn adborth y lladd-dy, a bydd o bosib i ni rhaid i ni ddod â fflwbonol yn ôl i fewn i ryw raddau a dechrau wyrmio moch i fi'n cael bosib. Ond Bimectin injection, da ni'n defnyddio ar y hychod a'r hesbyn ychod. Ac wrth gwrs efo'r moch a'r perchyll, maen nhw'n cael haearn yn yr wythnosau cyntaf, diwrnodau cyntaf, wedyn yr Circoflex vaccine sy'n mynd â nhw wedyn drwad i'w lladd. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn yr health plan. Ond bioddiolgelwch mae'n byr debyg ydy'r prif beth yna. O ran torri dannedd a torri cymffonau, dydyn ni ddim yn gwneud hynny'n routine. Mae o yn cael ei wneud o ran, os oes yna broblem efo perchyll, efo sbinwch, yn cnoi a felly, a hefyd da ni yn gwneud rhywfaint efo myfyrwyr i ddysgu'r y dasg hwsmonol yno, ond dydyn ni ddim yn gwneud o'n routine drwy'r uned. Chydig bach mwy o ddelweddau o'r ystafell perchyllu. Mae'r cratiau mae'n agor, mae'n adjustment yn y cefn fan hyn, ond dydy ddim yn agor yn amlwg, dydy ddim yn agor reit rownd, ond mae'n adjustment i agor y crat allan hefo'r ffyn rôn yma. Da ni'n bwydo, dyma'r unig foch, mae'n bydd debyg da ni'n bwydo gyda llaw a troli, ac o bosib yn y dyfodol, rhywbeth sy'n ni'n cysidro wrach ydy i automeiddio hwn o bosib, fel bod ni'n gallu bwydo llai yn fwy aml,
a gweld effaith, edrych ar beth fysa effaith yn ergynyrchiant llaeth, yr hwch. Felly mae'r moch yn cael ei diddyfnu, mae hwn yn hen lun, mae hwn yn lun o foch Cymreig yn y system. Maen nhw'n cael ei diddyfnu'n 28 diwrnod oed, a wedyn fydden nhw'n mynd i fewn i'r stafelloedd tyfu. Ac os yn y gaeam, yn amlwg fyddwn ni'n defnyddio lampiau hefyd, a mae yna hoods yn cefn yr corlannau ar gyfer cnesrwydd. Ac eto, bwyd automatic. A ydych chi'n gweld lloriau slatiog, mae'n lan yn iawn yn ôl faint o stoc ydych chi'n rhoi yn y corlannau. Ond rhywbeth yn y dechrau, o gennym ni ambell i jain yn hongian, da ni wedi symud ymlaen dipyn ar hynny. Tegannau moch, un o'r, mae'n siŵr y sialensau mwyaf yn y shed ydy moch yn cnoi i gilydd ar adegau, ddim yn digwydd drwy'r amser, ond ydych chi'n cael grwpiau foch yn mynd drwad weithiau a maen nhw'n cnoi cynffonau neu'n cnoi clustiau, a mae'r broblem yn mynd o ddrwg i waith o fewn y grŵp. Felly, da ni'n buddsoddi cryn dipyn drwy'r flwyddyn, sicrhau bod gennym ni y tegannau yma fewn yn y corlannau, boed nhw'n porky chews, fel ydych chi'n gweld ar y dde fan'na, a mae hynny'n wan yn dod mewn gwahanol flas. Dwi'n yn siŵr pa flas maen nhw'n ffafrio, mae vanilla, strawberry, a banana, a toffi, a bob blas i gael. Dwi'n meddwl bod nhw'n yn licio un blas fwy na llall. Wedyn mae gennym ni Easy Fix o Werddon sydd allan efo'r pethau cnoi yma, ser cnoi yma sy'n gweithio dda, a mae gennym ni ambell i bel. Na ddim llun Glynllifon di hwnna gyda llaw, llun stoc ydi hwnna. Mae gennym ni ambell i bel i fewn a maen nhw weld yn chwarae hefo hini. A rhywbeth da ni wedi dod i fewn yn ddiweddar di'r mineral porky block. Da ni'n gosod hini i fewn yn y corlannau. Maen nhw weld yn help mawr, halen a mineral iddyn nhw. Maen nhw weld yn helpu'r broblem o unrhyw gnoi a aggressiveness. Ac yn ddiweddar iawn yn yr siediau pesgi, da ni wedi prynu chydig o'r rhain, be da nhw wedi tiwb stainless steel, a wrth gwrs, da chi'n gwybod yn Glynllifon, mae gennym ni 400 acar o ffarm, ond mae gennym ni 300 acar o goedwig hefyd. Ac yn y goedwig, mae yna lot o regen, lot o goed ifinc yn tyfu, ymysg coed masnachol, a da ni'n tynnu nhw allan fatha bedw, a fedrwn ni ddod â polion bedw i fewn i'r uned foch, wan, slotio nhw fewn, a mae'r moch yn ei cnoi nhw, a mae'r polyn yn mynd yn llai yn llai. Mae hwnna i weld yn rhywbeth sy'n cadw nhw'n ddifyr iawn, ac o bosib yn lleihau yr broblemau o gnoi ac rhyw baffio felly. Lle dwi arni Elin efo amser, ydw i'n oce yndw? That's adrodd yndach, digon amser, oes bydd eich gweini. Oce, iawn, so o ran technoleg yn y shed, mae'n bydd debyg os yna pobl yn gwrando sydd o systemau dwys mawr allan e, mae'r technoleg yma'n gyffredin iawn, ond i ni, oedd o'n newydd ar y pryd ac yn cael impact rhyfeddol ar faint o lafur oedd o'n mynd i fewn i'r system. So, da ni wedi mynd am yr system bwydo automatic yma. Da chi'n gweld llun ar y top yn fan'na o'r chain and link. A dwi'n meddwl se Eddie yn cytuno, mae o wedi bod yn ddidraffaeth iawn. Mae'n chydig bach o broblemau weithiau, ond mae'r bwyd wedi llifo'n iawn drwyddo fo. Ac mae o'n gweithio'n arbennig o dda, y system chain and link. Felly, pwysio botwm, a mae'r feed yn dod i'r hoprannau i'r moch. System arbennig o dda. I gymharu â be o'n i'n neud cynt, sef cario feed a llenwi hoppers, a mynd o gwmpas efo trolleys a scoops. Lot llai o wastraff, sy'n ni fel. Moch yn cael bwyd glân drwy'r amser. Dydy fyrmyn methu mynd ato fo, llygod, wiwerod. Mae yna wiwerod wedi bod yn trio cnoi ffordd i fewn i'r be ydych chi'n weld yn y top ochr dde yna, ond da ni wedi ffeindio ffordd o reoli hynny hefyd. Wedyn mae gennym ni sensoryddion ar bob stafell yn rheoli'r fans a'r ffenestri sy'n agor y caen automatic. So mae yna reolaeth dros tymheredd bob un stafell ac faint awyr iach sy'n dod i fewn. A wedyn, da ni wedi cael yr era feeders ma, welon ni'n yr stafell chychod sych, no ni sôn nes ymlaen am hynny. Y lloriau slatiog, plastig a choncrit yn amlwg yn gweithio'n dda, a da ni ddim yn gweld lot iawn o broblemau hefo'r moch arnyn nhw. O bosib, roedd y mochyn Cymreig wrach ddim yn rhy hoff o'r system yna. Dipyn o calluses ar y joints, coesau ôl a felly.
Mae o weld mae'r hwch hybrid sydd yn fwy resilient o bosib oherwydd yr hybrid figr i weld yn perfformio'n iawn. A mae parity hychod yn para 5, bosib i 6 parity ar y system. A wedyn mateg gwres i'r moch bach sy'n gweithio'n dda iawn. A buddsoddiadau'r dyfodol, da ni'n siarad a da ni eisiau costi allan wrach o bosib yn y dyfodol. Otomeiddio sydd yn ni'n bwydo'r hychod sy'n lleitha, fel bod ni'n cael mwy allan o hynny o bosib. Ac o bosib hefyd, os fysa ni byth i fynd yn ôl i'r Whiteland, fysa rhaid i ni gael rhyw fath o nursery room, neu fysa rhaid o fod wrach yn nursery pen tu allan i'r brif adeilad, achos os na'm lle yn y brif adeilad. So mae hwnna'n rhywbeth dylen ni edrych ar o bosib hefyd, a mynd yn ôl wrach i'r Whiteland a cynnyrchu mwy o foch. Gawn ni weld, does e'n pwysau ni wneud hynny, ond mae o'n wir bosibilrwydd chi. Felly yr era feeders ma, yr Evo feeders ma, low tech, o Sbaen maen nhw'n dod, maen nhw'n defnyddio photocell. Felly fan hyn mae'r photocell, mae'n taro gole coch i lawr i wilod y feeder, a unwaith mae'r hwch yn torri'r gole, mae yna allocation bach o feed yn disgyn, o ddeutu 15-20 gram o feed. Dwi'n da chi'n gallu programio'r feeder, mae'n low tech ofnadwy. Does na'm electronic tags, does na ddim individual ID, dim byd fel yna. Da chi'n programio fo yn ôl faint o hychod sy'n y gorlan, faint ydych chi eisiau roed ar gyfartaledd i bob hwch dros gyfnod o 24 awr, a wedyn mae o'n dispensio hynny yn ôl faint o weithiau mae'r hychod yn mynd yn torri'r photocell. A fydd yna delay wedyn rhwng y feeds o'r 20 munud, felly fydd yr hwch yna mynd at yr Evo feeder neu fan ewan. Fydd hi'n rhoi i ffen i fewn yn y cafn a fydd hi'n cael 20 gram wrach o feed. A neith hi aros yna am dipyn awrach, neith hi hwffio fo chydig bach hefyd, mynd yn bach yn frustrated, rhwystredig. Ond yn y diwedd, neith hi nôl i orwedd lawr, a mi wneith un arall godi. A mi wneith hi wedyn, o fewn, os di'r 20 munud wedi mynd, mi roedd hi ffen a torri'r photocell, a mi geith hi feed unigol o ryw 20 gram. A fysa chi'n disgwyl i'r rhai mwyaf barus fynd nog ymlaen, ond na, mae o'n gweithio'n rhyfeddol o dda, dwi'n siŵr se Edi'n cytuno fo hyn. Mae sgôr cyflwr yn y peniau yn eitha gwastad. Dydych chi ddim yn cael un hwch dew ac un arwyn y ddwy'n denne. Mae o'n wastad a mae o weld yn gweithio yn ofnadwy o dda. Ac un peth sy'n syfrdanol amdano fo, di pa mor dawel ydy'r moch. Dwi'n cofio'r hen system, bwydo mewn cafnau unigol, ac oedd y sŵn yn ddychrynllyd pan oedd yr hychod yn rhedeg am ei bwyd. Ond fan hyn, maen nhw'n dawel, maen nhw'n ddistaw, does na ddim cynhyrfu, a dwi'n meddwl bod o'n un o'r pethau gorau da ni wedi rhoi i fewn yn y shed. Ac wrth gwrs, dim ond monitro bod nhw'n cael eu llenwi, a mae hwnna'n pwysio botwm, ac mae yna, unwaith maen nhw gyd yn llawn o fewn y stafell, dwi'n cofio faint sy'n dwi'n siŵr bod yna 8 yn y stafell, mae yna trigger, unwaith maen nhw gyd yn llawn, mae'n trigger yn switcho'r bottom off yn automatic. Felly diolch rhaid sefyll yna'n disgwyl iddyn nhw lenwi. So, system hawdd ofal, mae o yn chwarae ar y greddfa porthi yma, ar y feeding behaviour. Mae'n bwydo dros 24 awr, prydau bychan yn aml, mae yna llai o straen, llai o baffio, llai o aggressiveness o fewn y grwpiau. Mae o'n gallu handlo 12 hwch maximum, a mae o minimum o 7 hwch. So, corlannau bach sgennyn ni, chydig bach dros 7, 8 i 9 wrach mewn bob pen. Photocells, a maen nhw wedi cael ei adeiladu'n eitha robust. Os dwi'n cofio'n iawn, da ni wedi gwneud chydig o newidiadau ydyn nhw, da ni wedi gorfod cael rhyw chydig o spare parts yn nhw ar hyd y blynyddoedd, ond dim yn sylweddol. A maen nhw'n mynd wan ers 2016, felly maen nhw'n 5 oed, fysa chi'n disgwyl rhywfaint o wear and tear, ond o ran corff yr era feeder, maen nhw'n hollol robust. Maen nhw'n cael ei gwneud yn Sbaen yma, Finron yn ei gwerthu nhw ymlaen, a dydw i ddim ar comisiwn gyda llaw. Na, dwi jyst yn camol nhw. Dwi'n meddwl fes Edi'n dweud i fe, rhywun peth. Dyn hein di'r CTI control systems. Chydig bach siomedig ar hein, wrach, chydig bach yn finicky yn yr environment, ond
hein sy'n rheoli'r awyriant, y gwyntychu a'r cnesu. A mae nhw'n elfen bwysig iawn. Wrth gwrs, mae nhw'n eitha costus. Mae'n stafelloedd ni'n fach, 10 stafell, 10 o'r hein yn rheoli. A mae hein wedi bod reit ffinig i ddweud gwir, ond eto, mi na nhw weithio'n iawn, y ddidraffaeth iawn am y 4 mlynedd cyntaf. Ond chydig bach o broblemau hefo nhw'n y blynyddoedd dwytha yma rwan. Ond yn hanfodol i reoli'r amgylchedd. O ran perfformiad, KPIs, mae gennym ni 50 o hychod yn y system. Hynny'n cynnwys hesbyn ychod magu. Da ni'n prynu 8 i fewn ar y tro, gen ratl ro. 2.3 torchwyth yr hwch yn perfformiad da ni'n i gyrraedd, a da ni'n dyfnu bob peth ar 28 diwrnod. Ac eleni at ddiwedd Gorffennaf, mewn blwyddyn gron, da ni wedi cynhyrchu 1028 o foch porc wedi i'w gwerthu allan o'r system. Dwi'n meddwl nathon ni wneud 1091 llynedd. Felly chydig bach yn llai, bosib am bod ni wedi symud o'r Whiteland i'r Diwroc o bosib. So, cyfartaledd moch dyfnu o gwmpas yr 11.2 yna, da ni'n gwneud 25.78 moch yr hwch, sydd, so chi'n edrych ar data indoor breeding herds, AHDB, mae o dan meincnod cyfartalog o 27, ond mae hynny ar unedau 600 plus o hychod, unedau mawr iawn. Ac mae'n bosib i ni symud yn ôl i gynnyrchu mwy o foch, ond ar drael marwoldeb o bosib, efo'r sefyllfa mai ar y funud heb nursery pens. Felly dyna'r penderfyniad, da ni'n hapus iawn ar y ffigurau yna, ac os fedrwn ni fusoddi yn y dyfodol, mi fedrwn ni fynd yn ôl i fwy o epilgarwch o bosib. So mae marwoldeb perchych o dan 600, marwoldeb wedyn y moch tyfu drwadd i besgi o dan 400, parity yn pwyso fyny am y 6 efo'r lamdroc yn uwch na be fysa fo ar y Whiteland. A wedyn, da ni yn cyflenwi moch ar wahanol bwysau i Gorwen. Mae'r cysylltiad rhwng Eddie a Rob yn GR Evans a'i feibion yn agos ofnadwy, maen nhw ar y ffôn, bob pythefnos, mae o wedyn archebu moch yn ôl be mae gwsmeriaid o isio. A mi bydd moch yn mynd o 70 i dros 100 kilo, ac yn amlwg i fyny at y dolig, y mis cyn dolig fyna nifer fawr o foch yn mynd drwadd. Ac mae'r pris hefyd yn adlewyrchu. Os da ni yn sgafnach, yn amlwg, da ni fyny ar brisiau uwch, a mae yna sliding scale wedyn i'r prisiau tryma. Dwi yn credu'n gry bod GR Evans yn edrych ar yn holen ni. Da ni'n cael pris teg sydd ddim yn disgyn yn ormodol o flwyddyn i flwyddyn. Mae o eitha static sydd yn gwneud i'n hawdd i ni budgetio ar gyfer y dyfodol. Mae'n bydd erbyn a prisiau ffid, prisiau dwyswyd ydy'r sialens fwyaf i ni. A ni'n yn y gogledd o'r llewyn a costau haulage i gario fo ato ni. A'r cyflenwyr hefyd ynde. Mae'r uned yn cael ei ddefnyddio yn eang. Mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer hyfforddi staff. Mae'r ganolfan Milfeddygaeth Cymru yn ymweld eitha aml ac yn rhedeg gweithdai. Mae hwn yn weithio ar semennu artiffisial, neu brechu, neu handlo. Felly, da ni'n falch o agor y drysau ar gyfer ymwelwyr ac cael defnydd gorau allan o'r uned. A fan hyn, ydych chi'n gweld y llun yma fan hyn yn y gwylod fan hyn, gwrw moch Cymru, Mr Bob Stevenson, y milfeddyg, sydd â blynyddoedd maith o brofiad yn hyfforddi fan hyn, yn y mynedfa ma nhw fan hyn, a wedi croesi'r demarcation, a hwnna di swyddfa Eddie fan hyn, cyn mynd i fewn i'r uned foch ar y chwith. Da ni wedi rhedeg treialon yn y gorffennol, da ni wedi rhedeg treialon hefo cyswllt ffarmio, a zoetis efo'r vaccin Improvac, sydd i fod i leihau anian ddrwg yn y moch, yr aggressiveness yma, ac oedd o i weld yn syfrdanol yn cael effaith ar y moch ceilliog oedd gennym ni. Ond mae bosib i ni yma yn Glynllifon, dydyn ni'n cadw nhw ddigon hir a digon hen fel y broblem aggressiveness yn issue chi.
Mae'r unedau yma sy'n da moch, baconers ac yn mynd â nhw'n drwm o bosib yn elwa mwy o'r unpryfac na fyswn ni chi yma yn Glynllifon, ond oedd yn sicr werth rhedeg y treialon ac mi oedd yna impact bositif drwy ddefnyddio fo. Wedyn, be dwi wedi bod yn ei ddiweddar yma, yn iawn neu ddim, da ni wedi bod yn mynd ar moch allan i'r goedwig, a mae hwn oherwydd bod yr coedwigwyr sydd yn gweithio i'r grŵp ar y safle yma yn meddwl fysa fo o fantais mawr hefo clirio. Da ni'n datblygu dipyn o'r ardaloedd yn y goedwig. Da ni wedi symud allan o gynllun glastu'r coed sydd wedi dod i ben, ac felly yn cael rhoi stoc i fewn yn y goedwig. Ac felly, da ni'n defnyddio rhyw 10 o hychod wan i glirio darnau o'r goedwig yn hytrach na defnyddio cemegolion, chwynladdwyr a llafur efo strymars sydd yn waith caled ofnadwy a peiriannau. Da ni'n defnyddio'r moch, a mae'r moch wrth i boddau wrth gwrs yn y goedwig. Felly da ni'n troi'r moch, yr hychod allan rhyw 2 wythnos ar ôl iddyn nhw fod efo'r baedd, neu wedi derbyn AI, neu siŵr bod nhw wedi sefyll. Mae'r hychod mynd allan o'n grwpiau o 8 i 10 ar tua hanner acar, padogau hanner acar sydd wedi cael ei ffensio fo gwifren drydan, a dŵr mewn IPC tanks a'r nipple drinkers sy'n gallu cael ei ailenwi a'i symud, a ffydd yn cael ei gario iddyn nhw. Ond da ni'n arbed tua 200 gram y pen y dydd drwy gael nhw allan, a mae hyn yn ystod misoedd yr ha, mae rai fi ddeud, yn nhw ddim allan yn ystod misoedd y gaea. Mae'r amgylchedd naturiol yn rhagorol iddyn nhw, o ran environmental enrichment, mae'r moch wrth i boddau allan, mae o'n llesol iddyn nhw. A maen nhw mewn cyflwr arbennig o dda yn dod yn ôl i'r uned, a mi welwn ni fideo mewn 2 funud o 10 hwchs neu 8 hwchs sy'n newydd dod yn ôl i fewn i'r uned. A fel o'n i'n dweud, mae'n arbed cemegolion a llafur sylweddol yn y goedwig. Ac da ni yn symud o hanner acar i hanner acar ac yn datblygu, a mi ddangos ei lyniau bach da i chi wan o sut da ni'n plannu ar ôl y moch. So dyma ni 8 o hychod oedd yn mynd yn ôl i'r shed wythnos dwytha. Dych chi'n gweld, maen nhw mewn cyflwr da, ac roeddwn ni'n rhagweld problemau i gael nhw i'r trelar i chwytho nhw, ond maen nhw'n dawel braf, a maen nhw'n dilyn y bag, a dych chi'n gweld maen nhw wedi cael 10 wythnos arbennig allan yn y goedwig. A dych chi'n gallu gweld ran y body condition score hefo llai o fwydo dwysfwyd, pa mor dda maen nhw'n edrych a pa mor dda maen nhw'n neud allan yn y coed neu, yn tyrchu rhizomes rhedyn ac yn malu'r mieri, a yn amlwg does na ddim coed cynhenid yn iddyn nhw'n niweidio. Da ni'n troi nhw fewn i commercial stands ydyn ni ar gyfer ail blannu. A mae yna ychydig o lyniau fan hyn ohonyn nhw'n tyrchu yn glanhau. Ac wrth gwrs yn gwrteithio'r tir hefyd. A maen nhw'n gwneud job dda iawn, chwarae teg. A dyma be mae'n edrych fel ar y diwedd, ar ddiwedd yr ha, lle mae'r darn wedi cael ei glirio, ac planhigfa newydd sbon wedi cael ei phlannu, ail phlannu. Gweithio rhyfeddol o effeithiol. Felly, dwi wedi dod i ddiwedd y cyflwyniad. Dwi'n gobeithio bod fi'n mynd i bod yn rhy hir. Mae'n bron yn 8 o'r gloch yn dydi. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad.